Thank you.
sundials. Thank you.
think so, because it's... Yeah. Thank you.
Instagram. Ah, te lo lì che si fa lì. Ahí se está, mira, vamos a ver, está aquí, mira. La plaza está ahí, está abajo.
there, here. Yeah. Great. You check that one and all that. Let me see. So
non faccio solo la fila.
It's not a joke.